Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Ижкарысь шуэрес учыр луэм юртын улӥсьёслы СМС ивортонъёс вуыны кутскизы. Йыртэмасьёс улонниоссэс басьтон пумысен верало. Ӵекто ватсаса коньдон но тырыны. Та сярысь верамын вал Александр Бречаловлы улӥсьёсын шутэтскон нуналъёсы ортчем пумиськонын. Кун пуш ужъёсъя министерство та учыръя ужа ни. Нош улӥсьёсты куро: та СМС ивортонъёсты ыстӥсьёслы вазиськоно ӧвӧл. Кыӵе эшшо юанъёс ӝутэмын вал пумиськонын, таяз адӟытонамы. Нош юанъёс уно вал. Нырысь ик, кыӵе вакытысен куашкамтэ подъездъёсын улӥсьёс квартираосазы улыны быгатозы. Та вакытлы экспертиза дась. Соин тодматскыны луонлык кылдытэмын ваньмызлы. Со Ижкар администрацилэн сайтаз интыямын. Ӵапак со ужкагазъя витетӥ секциез быдэсак утялтоно луоз. Без того, чтобы удалить полностью пятую секцию, укрепить, соответственно, стены четвёртого и шестого подъезда, заселять мы не можем. Но я понимаю, что впереди Новый год, и поставил задачу городу, правительству, чтобы до 27 декабря включительно первый и третий подъезд точно заселить. Нош мукет, ньылетӥ, витетӥ но куатетӥ подъездъёсын улӥсьёсъя вераськон мыноз берлогес, борддоръёсты юнматэм бере. Та ужъёс бӧрсьы выльысь комиссия ужалоз на, юртъя эшшо одӥг йылпумъян лэсьтозы. Бӧрысь та коркась фундаментэз но борддоръёсты нимысьтыз юнматэм маячокъёс чакласа возёзы, ивор уен-нуналэн лыктоз. Нош витетӥ подъездын улӥсьёсъя, со 108 адями, кагазъёс 9-тӥ толсурозь федерал центре келялозы. Отысь ивор вуэм бере тодмо луоз, кыӵе амалъя юрттэт сётозы. Со квартира басьтыны висъям коньдон яке сертификат. Пумиськонэ вуэм улӥсьёс туж пӧртэм юанъёс ӝутӥзы. Нырысь ик ЖКХ тырыськонъёс. Соос та толэзьлы уз луэ, почта пыр вуись газет гожтэтъёс, соосты Ижкар администрациысь басьтыны луоз. Юанъёс пӧлын валантэмъёсыз но: квартираосты элькун счётын страховать карон, та улонни понна усем дунъёс. Сейчас упала рыночная стоимость наших квартир. Эта компенсация нам будет как-то полагаться или как делать будет? Законодательством Российской Федерации не предусмотрено. Вы же понимаете, что рыночная стоимость квартиры упала. Да, я понимаю, что люди погибли. Я понимаю, что пятую секцию не восстановить, и нам нужно решать эту проблему. Вот это я понимаю. Катъёсын чаклам юрттэтэз элькун кивалтэт быдэстэ. Со юрттэтлэн вань коньдонэ берыктэм быдӟалаез но, 200 миллион манет котыр. Отчы пыро котькудӥзлы быдэн 10 сюрс манетэн, нош быремъёс понна миллион манетэн тырыськонъёс. Карсьӧр лагерьёсын улӥсьёслэн котькуд нуналзылы понна висъям коньдон, юртэз эскерон уж. Та вакытлы чакламын эшшо тырыськонъёс. Витетӥ подъездысь 31 квартираын улӥсьёслы быдэн 100 сюрс манетэн висъямын луоз. Та уксё чакламын ваньбурзэс ыштэмзы понна. Борис Петров, Марина Баль, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Висем сярысь ужкагаз больничной электрон амалэн. Таӵе ужан амалэз куто ни Ижкарысь тросаз эмъюртъёсын. Ижкарысь кыкетӥ поликлиникын черодъёс ӧвӧл, сое татын ужасьёс герӟало больничнойёсты сётъян амалзэс воштэменызы. Татын табере соос электрон. Сое гожтыны 2 минут пала дыр кулэ, но электрон больничноез вань висисьёс уг басьто, котькуд ньылетӥез гинэ. Соин ӵош таӵе амал капчигес пусъе эмъюртын. Уго сое уд но ышты, уд но погма. Нош базае пыртэм ивор соку ик эмфондэ но висисьлэн ужан интыяз бухгалтерие кошке. Таӵе амалэз кутон понна предприятиослы эмстрахованиея фондэн огкыл кутоно. Туннэ соглашениос вань тазалыкез утёнъя но дышетонъя удысъёсы пырись юртъёслэн гинэ. Школа маршрутъёсты, вуоно арын 45 миллион манет кутыны чакламын школа маршрутъёсты чакланы-возьыны. Транспортъя но сюрес возёсъя министрлэн Алексей Горбачёвлэн верамезъя, та уксёен 875 иськемъем сюресъёсты чакласа возьыны луоз. Та нуналлы коньдон ёросъёсъя люкемын ни, бадӟым люкетсэ, со ог 5 миллион манет котыр, басьтоз Балезино ёрос. 4 миллион висъяны чакламын Шаркан но Кез ёросъёслы. Нош Дэри, Можга но Вотка ёросъёсы котькудаз 3 миллион манетлэсь ятыргес вуоз. Трамвай вагонэз мукет вагон борды итон интыяз ворттылон умоен ӧз йылпумъяськы. Та ар куспын кык вӧсь луон учыр пусъемын. Кыказ но учыръёсын быдэ вуымтэос. Сюрес инспекторъёс анай-атайёсты пиналъёссылы валэктыны куро. Котькыӵе сюрес бадӟым кышкытлык вае. Со сяна, сюрес вылын шудэм понна анай-атайёслы штраф тыроно луоз. Нош пиналъёсты полицие учётэ басьтозы. Инспекторъёс куронэн вазисько улӥсьёслы но. Сюрес вылын шудӥсь яке трамвай вагон итӥськон интыын ворттылӥсь пиналъёсты адӟиськоды ке, одно ик жингыртэ полицие. Дежурной ёзэтын телефон номер 02, нош сотовый телефонысь жингыртоно 022 номеръя. 2000 пала нылпиос шулдыръяськозы циркын ортчоно элькун ёлкаын. Со сирота пиналъёс но, шуг улон югдуре сюрем нылпиос но. Пӧлазы Ижкарысь шуэрес учыр луэм юртысь нылъёс но пиос. Та иворез шараяз тӧролэн советникез Наталья Сударикова. Вераськон ӝутэмын вал брифингын. Наталья Сударикова озьы ик пусйиз: али шуэрес луэм юртын улэм семьяослэсь куриськонъёссэс люкало, нылпиослы тол каникулъёссэс кар сьӧр лагерьёсын ортчытыны ӵектэмын луоз. Пиналъёсты возьмалозы «Селычка» но «Ласточка» лагерьёсын. Быръемын арлэн кырӟанэз. Кӧснуналэ кылзӥсьёслэн куараоссыя йылпумъянъёслы сӥзем бадӟым концерт ортчиз. Сцена вылын «Мынам Удмуртие» радио пыр тужгес но трос пол курылэм 10 кырӟанъёс чузъяськизы. Соос пӧлысь куинь вормисьёс пусъемын. Светлана Добрякова учкиз концертэз. Куатетӥ арзэ арлэн кырӟанэз вожвылъяськонэз нуо «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёс, куинь Светъёс. Нош огъя конкурс туэ 17-тӥ ползэ радъяськиз. Солэн кичӧлтӥсезлэн Геннадий Корепановлэн верамезъя, та вожвылъяськон выль нимъёсты усьтэ, вунэтэм кырӟанъёсты улӟытэ. Вунэтэм кырӟанъёс но татчы потыло, калык СМС куаразэ сётэ ук, значит, соос тодазы возё со кырӟанъёсты. И собере выль нимъёсты усьтӥськом ук, ведь тани соос гуртын кырӟаны кутско, туж таланто адямиос, но соосты уг адӟо, соос ас пуртыязы гинэ пӧзё. Нош та крезьгуро ужрад бере кизилиен сайкало. Зэм но, «Мынам Удмуртие» радиоез кылзӥсьёс туэ выль кизилиез ӝуатӥзы. Со Можга ёросысь Кватчи гуртысь Валентин Егоров. «Валы шуре мынам сюлмам» кырӟанэныз со вормисьёс пӧлы пыриз, куинетӥ интые потӥз. Клубын быдэс улонме, 40 ар клубын ужай ке, быдэс улонме кырӟасько. Можга ёросын кизилиысь ке тӥ? Озьы луэ. Нош та конкурсэ шедёнды шуак луиз-а, яке дась вал-а тӥ? Мон ӧй малпа вал сюроз-а 10 кырӟасьёс пӧлы, усто кырӟасьёс пӧлы, но озьы пӧрмиз-а, мар-а. Эстониысь Тарту университетысь дышетсконзэ палэнтыса вуиз Павел Кутергин. Татьяна Хохряковаен ӵош соос нырысьсэ та вожвылъяськонэ пырисько. «Выльдыса гожтэм туръёс» вашкала кырӟанзы ар ӵоже 10 устоосыз удмурт кырӟанъёс пӧлы пыриз. Скайпен репетировать кариськоды-а, мар-а? Озьы, скайпен но репетировать кариськом, кызьы телефон тӥни звонитьса, ну, вайбер или ватсап шуод-а, мар-а, озьы звонитьса репетировать кариськом, сотэк уг луы ни. Кутергин но Хохрякова дуэт радио кылзӥсьёслэн дурбасьтэменызы вожвылъяськонын кыкетӥ луиз. Ар ӵоже трос пол чузъяськись кырӟанъёсты лыдъяло-чотало «Мынам Удмуртие» радиоысь журналистъёс. Арнянуналэ радиоэфирын тодмо луэ арня ӵоже вормем кырӟан. Туж шумпотыса вераны кулэ, нуналлы быдэ трос-трос СМС ивортонъёс вуо. Со СМС ивортонъёсты лыдъяса-чотаса ик, вормись кырӟанъёсты ми быръиськом, но шумпотыса вераны кулэ, чебересь кырӟанъёс трос, соин ик милемлы вазиськисьёс но трос. Арнянуналэ тужгес но сыӵе сюлмысь ужано луэ, малы ке шуоно, арня ӵоже лыдъяны кулэ, соин ик тон кӧня ке бухгалтер луиськод, лыдъяськод, радъяськод, ватсаськод, кӧня люкаськем, соин ик судья но тон. Озьыен, аспӧртэм бухгалтеръёс но судьяос ар ӵоже таӵе йылпумъян лэсьтӥзы. Арлэн кырӟанэз вожвылъяськонын тужгес но трос куараос люкаса вормись луиз Геннадий Бекманов Ольга Бородиналэн кылъёсызъя гожтэм «Нылылы» кырӟанэныз. Вераны кулэ, Геннадий Бекмановлэн кырӟанъёсыз та конкурсэ арлы быдэ пырисько. Геннадий Иванович, оскиды-а да, вералэ зэмзэ? Уг оскиськы на. Та тортэз кинэн сиёды? Нылыныд-а, автореныз-а? Авторен, конечно, авторен. Нылымын но, ну, авторен но. Солэн татын, малпасько, тросгес дыр, кызьы шуод, ужез, дунъясько мон сое. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥез ивортонмы куазез эскерисьёслэсь. Соос туннэ чакласькыны куро: тӧл кужмоялоз, нуназе секундскын 15-17 метрозь пельтыны быгатоз. Пелляськем сяна лымы но усёз, соин сюресъёс вылын лымы пельтэмъёс кылдозы. Нялтас вералом на, лымыялоз вуись нуналъёсы но. Куазь буйгатскоз арня пумын гинэ, но со нуналъёсы 15 градусозь кезьытскоз. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом котьку сямен ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.